Me cruzo por acá porque sí se ve. Este hay algo que no. ¿Vas al revés? ¿O atravieso la plaza? Esto tiene un sensor acá, que como le da el sol cambia. Cuando yo le la mano. Póngame la mano. Pueden poner la mano si ustedes quieren, ¿sí? ¿Viste? Perdón, ahora. ¿Qué piensan? Racing. ¿Y sí?